Dané Ngurah Drita, taler maan lelédang, rauh ring genah adat linggih. Ring kelian désa, kaping ajeng ring manggala adat, catur désa, sané suba titiang, taler maan lelédang rauh puniki malinggih ring upacara petata linggih. Kalanturang ring manggala désa, prabekel catur désa, taler mangda taler rauh niki ring genah petata linggih, napi wénten sané ngangganin. Kelian subak, sedan, sedan basah niki, sedan kering, petegalan, utawi kari niki sané taler sampun prasida rauh. Inggih, niki jagi nyarengin jagra, sareng ketua panitia. Taler sané mangkin lanturang malih kawit saking ulu, ring sajeroning pamuput, dané jero balian, kaping ajeng balian Guru Sakti, mangda malinggih ring ulu. Kalanturang antuk balian Tiga Sakti. Inggih, mangda lelédang taler puniki malinggih ring genah petata linggih. Kalanturang ring jero balian Sading. Lantur jero balian Sasa. Taler sané suba titiang, jero balian Susul. Rauhing jero Premas. Oké, jero Premas, sami. Kalanturang malih puniki nyarengin riantukan niki genah pisan nggih. Dari kasaput ring samping parayogya sami taler mangda lelédang upasasi. Lantur, dané Ngurah Mangku Agung Dalem Dampingan sané suba titiang. Dané Ngurah Drita, taler mangda lelédang rauh ring genah adat linggih. Ring kelian désa, kaping ajeng ring manggala adat, catur désa, sané suba titiang, taler mangda lelédang rauh puniki malinggih ring upacara petata linggih. Kalanturang ring manggala désa, prabekel catur désa, taler mangda taler rauh niki ring genah petata linggih, napi wénten sané ngangganin. Kelian subak, sedan, sedan basah niki, sedan kering, petegalan, utawi kari niki sané taler sampun prasida rauh. Inggih, niki jagi nyarengin jagra, sareng ketua panitia. Taler sané mangkin lanturang malih kawit saking ulu, ring sajeroning pamuput, dané jero balian, kaping ajeng balian Guru Sakti, mangda malinggih ring ulu. Kalanturang antuk balian Tiga Sakti. Inggih, mangda lelédang taler puniki malinggih ring genah petata linggih. Kalanturang ring jero balian Sading. Lantur jero balian Sasa. Taler sané suba titiang, jero balian Susul. Rauhing jero Premas. Oké, jero Premas, sami. Kalanturang malih puniki nyarengin riantukan niki genah pisan nggih. Dari kasaput ring samping parayogya sami taler mangda lelédang upasasi. Nggih, sadurung mamargi, apa ja galah puniki katur majeng ring dané jero balian, uningayang indik ayaban petata linggih. Inggih. Riantukan puniki indik ayaban sampun kapiuning iwau. Lantur sané mangkin titiang aturin kaping ajeng sadurung purun sakadi titiang prasangga matur majeng ring kaping ajeng Ratu Pangrajin Dalem Pedanda sané ngangganin. Riantukan sampun wénten panugrahan Ida, lantur malih jebos Ida Pangrajin. Inggih, ring dané kurang. Halo, inggih, nawegang bersama atur galah sané kabayan, ya. Nawegang riantuk puniki sadurung titiang pacang ngaturang atur, ngiring, mugi-mugi mangkin karahajengan nunas nugraha padalaran antuk yoga pangastungkara. Inggih, kawitin. Om Swastiastu. Inggih, nawegang titiang. Pinih ajeng mantuka ring dané pangrajin sané sampun puniki kawéntenan puniki sakadi panugrahan. Riantuk puniki pamargin pedanda niki. Santukan upakara, upacara sané kamargiang puniki sampun iwau kabaosang jangkep ngawit saking puniki pajarwan lantur ngangkap ucap puniki pedagingan. Lantur punika duaning mangkin sampun upacara puniki mawasta upacara nglinggihang Ida Batara puniki wacana nglinggihang Agung Tatmaka punika pacang kalanturang sakadi wau punika duaning wénten sakadi pamargi tata titi punika ngamargiang iwau sané kaujang antuk jero pangéngéng. Dumugi ledang Ida Batara Betari Sesuunan, ica nugraha galah padang. Sadurung titiang matur puniki, indik pamargiannya sané ujang wau sampun puniki pastika taler. Kalantaran antuk catur dresta sampun mamunggah. Sakémaon puniki sinareng taler puniki titiang nunasang sareng-sareng dané jero balian rauhing dané prayogi makasami, makajalaran sané ring ajeng puniki sampun indik pamargi pangenteg linggih, pangrajeg linggih, rauhing panyujung pangayu-ayuan sampun. Inggih sakémaon titiang gumanti sareng-sareng nunasang. Dumugi ledang Ida Batara Batari ring Hyang Kawitan iriki, rauhing Ida Batara sami puniki ngicén wara nugraha, lamakané iraga sinareng sami polih slamet rahayu rahajeng, napi margiang yadnya puniki makalantaran antuk dresta sané sampun mangguh, mungguh ring torék utawi ring dresta. Nika sané kabaosang. Taler titiang aturang suksma ring manggala subak, manggala désa sinareng sami. Ring tios punika taler, indik pamargi, bebet parhyangan sampun becik pisan. Indik wewangunan sakadi ujangan wau ring jero mémén sampun. Manahang titiang sampun manut dresta puniki. Sakémaon riantukan panugrahan Ida Batara Siwa taler. Sané iwau sampun kauningang indik tirta pasupati utawi tirta, tirta sané kabaosang pakadin Ida paican Ida Batara Siwa. Nika gumanti banget krama désa taler sinareng sami nunas tirta pasupati, tunasang nunas iriki lantur bakta ring rongkok suang-suang. Lamakané iraga sareng sami manggih sadia rahayu. Nika gumanti titiang sinareng sami. Taler gumanti indik-indik pamargi-pamargi sané sampun-sampun, sampun manahang titiang ngiring dané jero balian makasami. Sané sasih susul permas sampun sayaga jagi pacang ngamargiang. Nika kaping ajeng. Dan panjang atur titiang, indik pamargi sané tiosan, malih bos kajangkepin antuk balian guru sakti. Inggih, galah susrahan titiang. Apa? Ping Gedé. Sesuunan majeng. Banget ring pamargi salah satu jiwa keturunan majeng, jangan banget. Nyekaki budaya ngaturang ibadah. Iwau, jangkep, jangkep. Madu muka, taler, doni kecap jago di sana, betul. Taler yang mana? Kecap, taler, kecap, kecap, ngiring sami, tapi kok, taler kecap, mata, kacang, langsung, doni punya kecap, jago, jago. Kekawinnya jago, jago, jago. Minakadi sampun, tiang purun tanda pertama. Tiang masih kaya malih kurang-kurang. Ini matinya wacangan pendapatan masa boleh. Dalam makanya melapor. Inggih, suksma majeng ring dané Jero Balian Ida Sakti, sareng ring Guru Sakti, sané sampun ngumpul dadi urang Pancawatna. Sampun prasida kala ngaten wacana, indik pamargi sampun kapandutan, sampun sampun prasida sareng sami ngajegang sengwasa dresta. Inggih ngawit rahina mangkin, duaning puniki pamargin upacara sami sampun margi antar. Sangkaning manah suci nirmala ida dané sareng sami, dumugi asung kerta wara nugraha Ida Batara Dalem Ida Batara Kawitan, lamakaning ida dané sareng sami titiang prasida antuk matukilan. Inggih puniki ngajegang makadi adat dresta druéné. Inggih, riantuk asapunika, duaning puniki indik bebaos sampun kirang jangkep pisan, sampun wénten pakaseng sakti wau, sané mangkin puniki ring arep dané suang-suang punika wénten boga matra sané katut katiba ring para pasaksi suang-suang inggih ring arep. Durus punika mangda katumawis titiang nunas ring dané pangayah istri mangda ngamargiang pawajikan. Kumaha mémé kedang. Inggih, terus buka.